Seven Wonders of Ancient World kiti hi achom beh a tulai khang a hoa bangin lhendoh ana hipon ahi. Hinla Alexander the Great tia kihe Greek lengpan 4th century BC vel a vannoi akeh khat lhing ding ana jo laija Greek kholjin mi le akivahvei le hon Egyptian, Persian le Babylonian lenggam ho ahin hopa laijuva mihem khutsoh vetnom um ahilouleh vetthei a lom ti chu top sights all to be seen tia ana sun u alhendoh u chu chomchom chi ho lah a anoija sagi ho hi tu khonunga Seven Wonders of the Ancient World ti chu vannoija khanglu laija mihem khutsem kidangtah ho tia minphah ahiuve. Aban ilut masang un channel hi like, subscribe le share bol in, chule Seven Wonders of the Modern World nana vet nailou le achunga link hi click bol in. Number 1, Great Pyramid of Giza. Egypt gam a Great Pyramid of Giza tia kisa song in lentah hi Egypt lengte Pharaoh Khufu lhan thilong ho koina dinga kum 20 val lutna ana sah u ahi. Asan dan feet 486.6 apha in, achesa kum 3800 sunga dinga vannoija mihem khutsoh sangpen a het ana hi. Chule hiche pyramid hi Seven Wonders of Ancient World tia kihe ho lah a tuchana aum jing muthei nalai hiche bou hi ahitai. Number 2, Colossus of Rhodes. Rhodes khopi a ana um Colossus of Rhodes tia kihe Greek te pathen Helios lim lentah hi BC 292 le 280 kikah sunga ana sah u ahi. Hiche milim hi sum-eng le thih a kisa ana hin feet 107 vel in ana sang in ahi. Milim kisem thu lah a asangpen a het ana hin BC 226 kum in lingpi hattah in ana suse tan ahi. Number 3, Hanging Garden. Babylon kiti tua Iraq gam sunga um khopi a ana kisa Hanging Garden pahcha lei kikhai hi kidangtah a kisei khat chu ana hi. Hiche pahcha hon lei akikhai tho a kisa hi Babylon leng Nebuchadnezzar in a inneipi lungmonna dinga ana sah ahi akiti. A inneipi hin apenna mun Persia gam a hamhing thingphung le pahcha hon nomtah ho chu alhangei jing jeh a ana sah ahi. Meter 22 vel a sang a adandan a in pahcha lei a kisem ahi. 2nd century BC vel a chu lingpi hattah in ana suhmang hita din akisei in ahi. Hinlah historian phabep hiche pahcha lei thusim a sem thu atah atah a umlou hiding in ana sei un ahi. Number 4, Temple of Artemis. Ephesus khopi a um Greek te houbuh Temple of Artemis tia kihe hi Greek te pathen nu Artemis a dinga ana kikatdoh, ana kisa ahi. Kum 120 lutna ana sah u chu BC 550 kum in ana sachai uvin ahi. BC 356 July nisim 21 nin gollhang khangthah Herostratus kitipan akhang thusim minthang a amin sei jinga aumna din tin ana hallha tan ahi. Hijeh chun gotna sangpen thina chanpeh in ana um in ahi. Hiche houbuh chu avel vel a thah tundoh le suhset ana hi jing in, achaina pen a dingin Archbishop of Constantinople makainan mipiten ana suse un asumang tauvin ahi. Number 5, Lighthouse of Alexandria. Egypt gam a twikol pam a um lighthouse hi BC 280 le 247 kikah sunga jan muthim noija kongtol ho a ding ngaitona ana kisa ahi. Asan dan meter 140 apha jouvin kum jabi tampi sung vannoija mihem khutsoh thilsem sangpen a het ana hi. Hiche lighthouse chu lingpi hattah in nasatah in ana suse in, 1430 Sultan of Egypt in hiche aum sunsung ho chu kulpi sahna a ana neitoh lhon in, lighthouse chu damsunga dingin ana mangthai tan ahi. Number 6, Statue of Zeus at Olympia. Olympia muna um Statue of Zeus kiti hi Greek khutthem sculptor Phidias kitipan BC 435 vel a ana sem ahin, hiche songlim hi meter 12 vel in asang in ahi. Alet dan chu hiche songlim hi ding thei ding hileh houbuh in tin vum aphah thei dingin aum in ahi. Hiche songlim chu sidal thenga kisem, lengtouna a atouvin sana song mantam in akitom jol in ahi. Hinlah hiche songlim chu itih kum a, itih phat lai a suhmang a ana um ham ti tuni chan in hetchen ahi naipon ahi. Number 7. Mausoleum of Halicarnassus. Halicarnassus muna um mausoleum ti chu lhan in lentah hi BC 353 le 350 kikah a Persian gamvaipu Mausolus kitipa vuina lupna dinga a inneipi Artemisia le achanu in ana sah lhon ahi. Amani hin achondan u toh kitoh a, apau hi loupi tah le kilom tah vannoija dinga hoipen dinga ana gon lhon ahi toh lhon in, hiche apau min Mausolus a kon a, tuni chana vannoija lhan in len jouse kimensahna mausoleum ti hi amin hung kisemdoh lo ahi. 15th century laiya lingpi hatah ban neicha a ana kihot chun ana suse in, a in kisahna song hoa chun khonung in Bodrum Castle kiti leng inpi sahnan amang un ahi. Lunglut tah a ngai jouse naboncha chung cheh uva kipa thu ahung kisei in ahi. Aban hiche channel hi hin jui jom jing un.